Chikondakta, Eh. ekero nakoire eribu, Yes. emineti ng'a ochake gotara egari engima nchake gokorigia. Gaki. Akondakta okonya eribu yago, yachaka gotara egari bono, aye egari moikaranse okonya gokora iga. Nyasae omanyete tori gotwara morembe. Yaani togotwa naende babwa banchete igo bono. Tiga Ekero ngotebi kwamoire buna ebesa inche, yago. ng'a ekondakta eribu, Eh. Nyasae nkoigwa chismall intestine Kera egento ogokora ekero okwebwa epanchirisi ekobuga yacha gotutara. chikobunyokani bobe sana. Bono nari banchete igo bono. Nomanyete buna inche ndire naete ekondakta eribu, Mm. akima naigwete buna eiriamu yane yarwete aiga acha. Kwanza chigari echi chigocha gose gose ngocha gitura agoika nchera oraika kwanza ochaka kominyoka bono naye omorigereria ase achigocha. Okoigwa omoike nere Ah, gotara ah, nere. lakini ekero twabaire ebesa goikaransa egari ime mpaka kwake chiane. Tiga kondusia enkoro Bono obwate ogocha ase akora enenge. iga ocha korinana naende motumo Motu gwaku yani. nere gose na oyonde kwanza orarusirie Kere esweta. kwane okomoroka oi Yeso mbuya mono. Bono ekero kwairwe ebesa ya omonto kwamoa echenchi gwakora gose Chikondakta tokonya tata kominyoka mogotorusia minyoka enkoro egari. tobwate stress chinde mwamanya gotomenta Naraye echinde boka egari. twabwate twachire.